Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain, mor murubbi ókkol, añára onora ze zona maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade yián tó uggwá Borma. Ibáye, manúic ibáye de asé, yar age yó bout Arkanor mutallek, fura Bormar mullukor mutallek, ar hátiyar dóijje de tonzim ókkolor, musolmanor, Rohingya ókkolor tonzim óite oinno oinno tonzim ókkolor mutallek, ite beca beci hotá ókkol hoiyé. E manúic hoiyé ze hotá ki hoiyé, in kanunan luwa za de, endilla hodin hotá. Tóile hotá to beci lamba hoiyé ere, añí héddur lamba no zair, ziyán muhim hotá. Nizor Rohingya koum zará no buzor, ó mor murubbi ókkol, ó mor báiyain, ó mor fuañijja fuañijja dustó ókkol zará no buzor, ítarare hoóidde, Bugdis ókkol Borma, Mog Borma uddá buzor maze aigiyé goi. Ehón ehón Arkanor zominor maze de asé, situation solodde halotor uore ki gorá foribó de zinis yián. Hare support gorá foribó, hare support gorá no foribó. Honnúa hók, honnúa nahók de zinis yiánore e manúic ibáye forok gorí diyé de. Zará no buzor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, onoráttu iín gom gorí buzón zorurot. Bugdis ókkol buzón maze aigiyé goi. Ete hotá beci lamba hoi, añí dui lamba no zair, baiththá gorí ziyán zorurotor hotá koumottú fúna forer. Yián onora dui sair onek cúruttu kessú, mazottu kessú, ahérittu kessú buzái dibolla Allar modolle házir de mor báiyain. Borma ibáye foila cúrur maze hoódde Uttor Arkanor maze sairgúa musolmanor party hátiyar dóijje de party ye de asé ettefak óiye, ettefak óiye de asé ítara ARSA hoódde híba úsong goríyore, sairgúa partyr bútore ARSA hoódde party ibáye úsong goríyore, ítara Mog bagi, Mog zalem ókkol loi de asé fight gorér, maramari gorér. Maramari gorér no, yahá tok ke ítara Nappura hoódde, Nappura gáñthir maze, Mog bagir gáñthir maze ítara marer, maijje. Eddur foijjonto añáttu zana asé, ítara hoódde. Tóile ARSA hoódde ibáye úsong goríyore musolmanor party, ziín sairgúa hátiyar dóijje party join óiyore Mog bagi loi maramari gorér. Mog bagi hoóde, íba hoóde uggúa sur party, uggúa terrorist party. Zará mani decóre hári loiyóre ítara dec banaibálla buli sar. Iín óilde terrorist group, iín yá mumin party. Iín óilde dhaháit ókkol, iín óilde sur ókkol. Hotá buijjó né? Ar sur ókkole sur gorí aníyore, sázaman ókkol sur gorí aníyore, yá, maramari goré de híin honódino lungsung no, híin honódino kamiyab no, e sura saman híin loi. Te Mog bagi óilde íba óilde sur. Ar Rohingyar party, musolmanor party ziín de asé maramari gorér, ítara ekta yá mumin party, ítarar hók. Ítara maramari goríbar hók ítarattú. Ítara maramari goríbar hók. Aró hoódde tuáñra Rohingya party ókkol, tuáñra maro ítarare, tuáñrar hók. Tuáñrar hók, ítara hári loi zargói de dhaháit ókkole. Ítarare maro tuáñra. Buijjó né? Yiánor maze teyó supporter. Ó báiyain, ó Rohingyar murubbi ókkol, hotá fúnon ni? Zará nizor hókkore jomaatore support no gorór, fúno hotá ítarar hotá bín. Mog bagi ókkole sur gorí aníyore nizor decóre de asé ítara tukura gorí bák gorí din de tará dec banaibólla sar. Yián óilde gair kanuni. Yián te yá mumin. Ítara yá badama ókkol. Ítarar hók no mane endilla. Rohingyar hók mane. Rohingyare duk diye, Rohingyare zulum goijje, Rohingyattú Rohingyar hók loón mariyore ítarar hók mane. Nengan Dhakayo yián hoódde. Nengan Dhakayo yián hoódde, ítarar hók mane. Tuáñra maro, tuáñrar honíkka mana gorí no fare. Te direct hoódde. Ar Min Aung Hlaing ore ekkán hotá hoiyé te. Min Aung Hlaing, tui, tottú ehón diyán rasta. Ekkán de tor biçi Mog. Tor biçi Mog hísabe Mog bagi ókkole dec hári loi zargói de, iín o Mog. Tar Mog to tor fuañijja, kiyólla tor biçi Mog hísabe. Tóile ki tui tor fuañijjar sáñt dibi? Naki Rohingyar musolmanor party, ARSA party ye úsong goríyore sairgúa party ye mili zuli tará Mog bagi ókkolore maredde, ítarare support goríbi. Tarár hotá óilde. Tóile faida ar nuksan fún hotá. Tui zodi tor fuañijja, tor biçi Mog hísabe Mogor sáñt dodde óile dec tukura óibo. Dec tukura ói zaiboi. Ar zodi tui ARSA partyr zodi support goródde óile, sáñt dodde óile, tor dec fúañti táibo, dec yián basibo. Tukura óttu basibo. Honnánor sáñt dibi. Tui báfi sinti óre, yián ham tui goris, tui juab dis. Hare hoódde, Min Aung Hlaing ore. Yattú ar hotá asé bazi ókkol, hotá yián abbar hoi. Beci mozar hotá yián. Tor fuañijja, tor Mog ókkol, tor biçi Mog hísabe tui zodi Mogore sáñt dodde óile, tor dec tukura óibo. Myanmar yián tukura ói zaiboi goi. Bák ói zaiboi goi. Tui ki yián sós? Naki ARSAre sáñt diyore decóre de asé basaibálla buli sós? Yián tor faisala, tui buzi, tui juab dis. Yattú ar hotá asé bazi ókkol. Sai hoó sai. Ó Mogore support goródde Rohingyar murubbi ókkol. Tuáñra nizore nize siyasotor expert en hoór. Ítarattú no rokó no, tuáñra expert ói no faribá, ítara ki hoór? Ítara badiyó. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkol badiyó. Rohingya koum badiyó. Rohingya koum de fura koume ARSA re support gore de yíante onora añára fura duniyai to zani faijjí. Hotá honnán zani hoór dehái di, añí dehái di. Sobut dehái di. Añí sobut sára hotá no hoi. Rohingya fura koume ARSA re support gore de yían Borma Mog baade yó. Edinna refugee camp or maze zennúa zoi diye, ARSA zindabad, Abu Ammar zindabad, ek abase duniyai tottorai deikkó né. Abas yíanor zoriya fura Rohingya koume buzí faijje de, mani cótkora 90%, cótkora 95% ARSA re support gore Rohingya koume, ar fura duniyai yó zani faijje de. Fura Rohingya koume de asé ARSA re support gore de yían. Ehón kanun mozin gele duniyar logically law loi gele uddúa ARSA hók loi buli lore de yían, ítara maramari goribar ítara hók asé. Hono hoódde Borma ite hoódde fúno. Ítarar hók asé. Ítara zulum goijje, ítarattu de asé, ítara hók loi buli maramari gora foribó. Buijjó né? Tóile tuáñra maro, en hoódde. Hotá buijjó né mor báiyain? Refugee camp or maze eduggún zulum goille, hátta aijja foijjonto zeddún zulum gorá tuáñra gorát asó, baáre táki ore asé, ere dhaháit ókkol tuli diyóre, bodmac ókkol tuli diyóre refugee camp or maze eduggún zulum gorí baade yó ítara ki hoór? ARSA zindabad. Fúinno né kane? Fúinno né kane? Tuáñra de fúnile no fúnon gorí táko, hoór lage. Cúuror dhoilla de asé, háiya corom giyé goi, en hoó foror. Aibne goijjó tuáñra hotá loi hoidde. Buijjó né? Hotá ibá loi tuáñra buzí no faro. ARSA zindabad, Abu Ammar zindabad, fura ek abase, fura camp, 34 camp or maze abas di di yían loi tuáñra buzí no faro. Edin gorí baade yó mare ítara aijjó foijjonto fura koum de ARSA re sa. Tuáñrattu yían komse kom yían buzí óileo louti hókkor uore ano foitto. Borma British ókkol aiyó iti hoór fúno. Miyan Laingore hoódde, tui zodi tor fúañijja hísabe Mogore, tor beçi Mog hísabe Mogore sáñt dodde óile tor dec tukuro ói zaibo goi. Miyan Laingore tukuro ói zaibo goi. Ar zodi ARSA partyre zodi sáñt dodde óile ARSA ye dec alok goríbela no sa. Ítara hók tuadde. Tui zodi ítara sáñt dodde óile dec óde óde borabor táibo. Miyan Laingore hoódde yían honodin báñgi no zaibo goi. Lekin Mogore sáñt dodde óile, kiyólla tor beçi tui sáñt dibi Mogor. Tui faisala gorí, tui juab dis yíanor. Hare hoódde Miyan Laingore. Yar tiyarar hotá asé bazi ókkol. Ítara British ókkol buzor maze aigiyé goi, bout Moge support gorédde ere dehór online or maze. ARSA zindabad hoódde. ARSA umi bazi hoódde tuáñra dehór. Mogor fuainde. Hotá buijjó? Ó Rohingyar murubbi ókkol, nizore nize siyasotor expert hoó. Beci dor asé de hotá, wallahi lazim. Beci corom aiyé sára hotá. Nizore nize, hé? Siyasotor expert en hoó. Nizore nize elomdar ókkol, hakikot tuáñra inde bua. Hín bua, hín hono elomdar kessú no. Hono document sára, hono university, hono yar de asé, yar certificate sára, hono de asé, elomdar kuwalo, buiya kuwalo. Buijjó né? Hín beci cormor hotá, wallahi lazim. Hín honodin hamot no aibó. Ó murubbi ókkol, murubbi ubare hoó de. Zibare koume support gore, koumor support sára honodin koumor murubbi, koumor leader boni no fare. Hín tuáñrattu hoó no foribó. Hín fura koume zane ehón. Buijjó né? Hotá añí hoibálla, ziyán hoibálla sai yían urai. Arkanor zobinor maze ARSA ye hók maramari gorédde íba fura duniyaye hoódde, hátta Bormaye hoódde, ítara hók mari tuáñra maro ítarare. Mog bagi hoódde íba logically no, íba terrorist group, ítara dhaháit group. Ar dhaháiti gorí sur gorí aníyore zate maramari gorédde zinis ín honodin loincung no goré. Ín honodin no kúla no, ín honodin kamiyab no óibo ítara. Hotá buijjó né? Tuáñra maro. Miyan Laingore uddá hoódde tui ítarar fúañti sáñt de, ARSAr fúañti. Yar tinaró ar hotá asé né? Mog Borma Buddhist ókkol uddá ehón buzor maze aigiyé goi. Buzí faijjí. Koume ARSAre saá de yían. Tuáñrattu hotá mamela hín dekí óile komse kom ARSA hók, ARSAre fura koume support goré de yían tuáñra de mamela no aiyé. Tuáñra edún zulum gorí baade uddá. Buijjó né? Kempor maze hodún manúic, bekosuri manúic tuáñra mari félaiye só. Tar baade yó ítara zetór maze ARSA zindabad hoór, Abu Ammar zindabad hoór, tóile tuáñrattu hotá yían uore ano foribó, tuáñra zodi Rohingya óiye de óile, tuáñra zodi koumor murubbi óiye de óile, hók adde hálalore sino de óile, jaiz adde najaizore forok gorí faro de óile, tuáñrattu yían hámaha buzí fara no foribó. Fura oinno koume buzí faijjé só. Abar híba loiyóre Borma ehón añí hotá torjoma goijjí de kissú kissú, ítar hotá tui onora buzí faribá. Mogor fuainde online or maze aiyóre ARSA zindabad hoódde tuáñra no dehór. ARSA hoódde íba hók hoódde, íba terrorist group no. ARSA ye gorédde yían hók, ítarar hók, ítarattu, ítara zulum goijjé, ítarattu, ítarar zulumor bodola lowa foribó, hók hári lite ítarattu lowa foribó. Rohingya ye hoódde no, oinno koume hoódde, British e hoódde, zine zulum goijjé zate gore, ítara hoódde. Hók adde nahók, jaiz adde najaiz óile, najaiz óile ítara buzí faijjé, British óile, só, ítara ki hoó. Lekin tuáñrattu kiyólla mate hotá yían no aiyér. Buijjó né? Yá ekkán hotá. Ar ekkán tuáñra Mog bagi ókkolore, ei dhaháit ókkol, jamaat ókkolore tuáñra din support goror. Fura koum, Rohingya koumore de asé, ar baró Mogor hátor maze tuáñra tuli dibálla gulom banaiyóre de asé sór. Tuáñra yián ki bálai goror? Tuáñra zaráre support gorór Mog báiye ókkol, tumi ene engage naki hoiyé fúinno né? Mog hotá bar matá buzó hoddé no ni, siyasotor expert hoddé no ni. Bana English buzíle no óibo. Ducmon ókkolor plan program buzíte ducmonor zubanoré buzá foribó. Ducmonor planor buzíte ducmonor fonná zana foribó. Clear gorí. Hotá buijjó? Ítara lekaleki gorédde Bormísor maze, e ítara hotá hoddé tuáñra hín no buzó. Tuáñra siyasotor expert hoddé no ni. Tumi ene ki hoiyé din na? Elan mane elaire hoiyé din né? Añára átiyar dóriyóre Arkanor mosolaré hál gorattí aró añára siyasotor paánor maze aiyóre hál goríbolla sai. Yián Langor hañsé elannama así hañda lekíyore hoiyé de fúinno né? Yián kella hoiyé de? Tuáñra buzóiya hoddé no ni? Siyasotor expert hoddé no ni? Yián kella hoiyé de hoiba no né? Átiyar dóriyóre ítara kamiyab no óibo de yián dekér. Ítara hoór eri añára 14 wán cóor, 14 wán town de asé, kobza goijjé yián hoór eri. Kobza goillé yó ítara ki hókumot gorí farer né eçé? Militari diye honó larái gorí giyói de no, ítara de ende eri di giyói de. Hotá beci lamba zar goi, lamba zaibolla no sair. Militari ende eri di giyói de. Buijjó né? Min Aung Hlaingor hosúri. Min Aung Hlainge decóre salai no zane. Tóile Min Aung Hlaingor uore case, 3000 case laiggé. Genocide case laiggé hoilé ite ar uzu óni nai. Buijjó né? Ite Bormattú itar hókumot zaiboi. Ar uggúa aibó de íba hámaha Borma ówa foribó. Mog no, Mog tuñí dóilla, ar dóilla public ítara. Ítara gorér de najaiz kam. Hín dahait ókkol, terrorist ókkol, Moge hoddé no, Bormaye hoddé, fúno. Bormaye hoddé fúno, hín terrorist ókkol. Lekin ARSA hoddé Rohingya tonzim zedún átiyar dóijje, íba hók. Ítarar zulum goijjé de tálla, ítara zulumor bodola loibálla, ítara hók loibálla, ítara hámaha maribó, ítara logically gorédde. Ítara kanuni gorédde, ítara taiya óin. Mog hoddé íba dahait. Ítara decóre bák gorí ítara Mogor dec banai félaiye, yián najaiz kam. Mogó public, Rohingya public. Mog honó hókumot no, Rohingya honó hókumot no. Hókumot óilde Borma. Hotá buijjó né? Ar uggúa aibó de íba Borma. Min Aung Hlainge hosúri goijjé, Min Aung Hlaingor uore case laiggé, Min Aung Hlaingor hókumot ar no táibo. Ar uggúa aibó de íba de Borma aibó de. Mog no. Añárattú duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze zettó maze Rohingyar mosola giyé, court or faisala kiyó añárattú yián entaz maze táa no foribó. Lekin tuáñra yar agottú Mogor áttor maze ki buli tuáñra Rohingyare gosá dibálla sór, tuáñra demak ola hoddé no ni? Mog de hín dahait. Fura duniyai hoddé Mog hín terrorist. Moge hoddé añára 14 wán tor, 14 wán tor kobza gorí táki gorér de ki? Ítara kanun, hókumot bani faijjé. Kaida kanun bani faijjé, decór logically ar duniyai hín accept goijjé de asé. Accept goríbo hon lage na, tuáñrattú honódin kiyamot din no gorí din clear no né? Rohingyar mamala soler de no ni? Rohingyar ziyán genocide case soler, Min Aung Hlaing loi. Hosúri de goijjé de Moge Min Aung Hlaingor uore case tuli diyé de, Mog hondilla salak. Hín diyó part, híyan ekkán, arekkán, hotá buijjó né? Tóile Min Aung Hlaing hókumot decór maze no táibo, ar ebbar no aibó, aibó hókumot, Borma democracy, federal democracy hoi Borma hókumot aibó de. Mog no. Mog loiyóre Rohingyattú litto gora hoddé no, Mog zendilla public, Arkanor hókdar, Rohingya héndilla public, Arkanor hókdar. Ítara Mog zendilla tane, tane zalumiyó, Rohingya Arkanor tane, tane, tane zalumiyó. Tuáñrattú demak ot nai, siyasotor expert hoddé no ni? Tóile publicor áttor maze public hókumot banai tuáñra Rohingya hodún mozlumore abbar tuáñra gulam banai dibálla sódde, hín dór hókumot no, ar boni no faribó ítara. Kiyór uore tuáñra Mogore gosái dódde? Tuáñrattú honó document asé, ítara tuáñra hagos goijjé de? Moge tuáñra loi gedi kan goijjé, honó gedi kan saicó asé tuáñra loi? Na uno pe gedi kan saicó tuáñra goijjó, tarár loi tebile boiyóre goijjó, tai dekó sai. Dekai fare, mane kiyamot din no fariba. Tuáñra nizere nize de asé, in ki gorór, expert buli hoiyóre, siyasot in ki gorór de. In sóiyi né hotá in, tuáñra gorór din ham in sóiyi ónne, tai hotá. Tuáñra no buzíle yó, Buddhist ókkole buzí faijjé só, aijja ki hoór. Rohingyar hók mane, Rohingyar átiyar dóriyóre hók ola buli tará lorai goríbo, juddojohod goríbo, tarár hók mane. Lekin Moge ziyán sar, Arkanore mazottu ere hári loi zaibolla, hítara yián hók nai, logically no, in dahait ókkol. In sur ókkol. Ítara sur saman aile honodin de asé, lungcun no óibo, honodin kamiyab no óibo ítara. Ítarare maro. Min Aung Hlaing ore to dawot de, maribálla. Yes, ARSA r fúañti miliyóre Mog bagi ókkole, terrorist ókkole maribálla. Tóile Mog hoó de íba de asé, tará nizere nize buzí faijjé de, añára hátiyar dóriyóre Arkanor mosolaré hál gorí no faijjúm, yián buzí fari statement nelaiyóre, sing ada nelaiyóre dawot diyé de ki, añára hátiyar dóriyóre Arkanor mosola hál gorat diyaró, añára behétor buzí, añára mouka rakkí, siyasotor paáñr maze zaiyóre de asé, boiyóre, tebilot boi, Arkanor mosolaré hál goron, hotá yián hoónor maáni, ítara goijjé de bekkún golot, ítara goijjé de tará kamiyab no dekér, jahannamot giyói de giyói, muúmike de asé ar jahannamot no zaibólla, ítara to ki hál, ítara de tebilor uore aiyóre de asé, de Borma hókumot loi boiyóre, Arkanor mosolaré hál goríbar erada de yián ammá kamiyab dekér de, hotá yián hoiyé de. Hotá yián buzá no foribó tuáñrattú. Tuáñra aijja foijjonto, hé, Mogor tuáñra ziín support gorór, ítara hoór ki, tuáñra gorór ki? Ítara gorór ki, tuáñra gorór ki? Tuáñra ítarare imam manódde, ítara imam noó to. Decór imam, decór lidar, decór murubbi, decór hákem noó to ítara. Ítara zendilla, Mog ókkol zendilla Arkanor Uggwá nosoli koum, Rohingya Arkanor nosoli koum, ítara ducmoni goijjé de na añárar loi, Rohingyar loi. Tuáñra to hotá yián buzón no óiye. Hákim uggwá asé né Bormar? Borma hókumot no né dec yián, Bormar dec, aijjó foijjonto hoódde no né, Myanmar nai, añí hoódde no né. Ó Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra zendilla maincóre bura bála hoiyóre de asé, hotábatta hoó, añárattú endilla hín hotá hoi ador no, añára endilla maincór hándan no, hín añárattú ador nai. Tuáñrare hotá hámaha hoiyum. Ainda mumikká zaiyóre nize nize siyasótor expert honodinó zubanottú no nelaiyó. Koume zuta mara dóille, koumor hórabi no hoiyó, tuáñrar hórabi, tuáñrar goltir zoriya koume tuáñrare zuta mare de. Hotá buijjó né? Endilla nizoré nize de asé borai, tokabbor hínore Allaye fosón no goré, ar de asé koume fosón no goré hínore. Ham saiyóre koume fosón goré de. Koume hotáre ar biccác no zaibo, hamore biccác zaibo de ehón. Moidanor maze zibá ham gorér, gorát asé, koume híbare sobur goré, híbare biccác zaibo, tuáñra no. Hotá buijjó? Aijjó wokto asé, tuáñra buzor maze aái zogói. Tuáñra to zodi Abu Ammarore zodi sobur goittá mone no hoilé, nizam mari táko. Lekin tuáñrar ham, tuáñra golti, hín goró golti, hín koume no loibo. Zendilla goribo, goribo goi tuáñra, hín koume no loibo. Ar tuáñrar golti hín hono ICJ court ot, ICJ court or maze asé kanun hísabe maniyóre tuáñra hoódde endilla, hín kiyamotor din no goribo. Kiyamotor din to tuáñra hoódde loi bele, ítara no zaibo. Ítarattú ICC maze, United Nation maze, ICC maze, ICJ maze, ítarattú law asé de, law íba mutin zaibo de. Law íba mutin gele Rohingya, Rohingyar hók wafes fa ziyán hári loi. Rohingya noiya gori hók mage de no. Rohingyar hók ziyán hári loi gi, zulum gora gi, híyanor hók mage de. Hín duniyar law mozin uddá ítara fa. Lekin tuáñra goródde íba dodi gulam banai bela goródde Mog bagir átot, hodún bagi, hodún de asé bodmas, hodún dahait ókkolore tuáñra Rohingya ókkolore gosai bela sódde yián hono dino kamiyab no óiba de. No óiba hoidde ó Rohingyar tuáñra asé ganda murubbi ókkol, bua murubbi ókkol. Hín honodinó kamiyab no óiba. Hotá buijjó? Nizoré nize de asé siyasot expert hoóde híne gal bon gorí felo goi. Gal híyan ze arbar hoilé koume zuta maribo, eto koume mora bái no hoiyó. Eddúr lóti komse kom buz faibo buli acá gorí. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.